Kakong Santa Mary Shila kabade ke kertong kabanyele ya ka assembly election aja arfulai na sutanga saipung constituency hakas ngisa jan galap like ba ya ka kalikit nongpang ne ambulance hakas nong umkyang but ya kani ka kali la IT shakaseng samla nong umkyang habakren haga jingelang ka kong Santa Mary kalai thu ba kani ka jingyo ya kani ka kalikit nongpang kadai kabala ya don bentalang maka kum ka kertong ban ya khun ya ka election uba kenjai mon amse ubana umkyang bat uba daya perlang lamre ubana sunapur hak bagi labut din man lagapor na ukonrat sangma hadu banda urlong banyo ya kani ka ambulance na ka chief minister special development fund bat kani kan long ka jingmentoy ya ka imlang salang banyarap hakapor bawan lap kapang ka shitam Kibla ajing kren hakani kesngi kikentup yo MDC jongka batau u Dr. Sanki Shangpung u wahe shnong barim ka umkyang uba es sutanga bat kibalayadon renkat lang kikentup ya uba kenjaimon amsi u MDC ka narpo uba emlangki lamare u President ka seng samlash nong umkyang uba Ellen Menthlu Secretary seng samlash nong umkyang uba Raplen Poduna ki wahe shnong bat kiri rang ba jongki shnong ba marjan bat kiwe Haga ni chnong narpo uro em golle busan dali chnong kawi ka jingkar khu ya kane ka narpo to ka lum chnong CNRD block haga tu kusngi wade inaugurate ka to drutrik u November December drutrik u bulan Desember di inaugurate ka lumshnong siani block nga syok mena hadu kate waga jingkur khu wa eu ya ga ni chnong narpo how news nem arajar bule to ga jingkur khu ko wa he so jat ki jingkur khu wa eu sari i nto apa yu ong OMNPP hitaina wa pa yu ikipat ba wacem chitom gi haworo iliang nalyang surok nagalang jingla luki ki pli da yo bhijan nya busan kilometer ulai bidini cha chapo upung kasiana ri block ko jingai ka surok al ko besi nite daw yo gini ipat ba yung iwa chitom sajagi nite daw eu memu ongo they have job the AP ne ki perkhat gi ya ke imlang salang perkhat ki naga benta ki pai pa ayong i dada UEP ki jingla bha ayong kani ka sarkar yong i ka sarkar NPP siang bha phile ya perkhat so kaliang kani ka buram waga AGP wada iraku hawaro giliang jantul ada siang phi na benta ka sagawi ka surok wasispa arfun rukror na borkhat hado sunapur poiga lepo kundi kilometer katele kecing lalu ti kini khandro uma kanjai uma raja woro gitu ki JSC committee yang ka lejuri yang ka hingaria waga lailong waga huroi jing lalu ti yang kim to ade du hinusnem lalu ti ki jan de am bachi so sansnem to woro ini jing siau yang gi wahe yang i ya ki cabinet minister yang i woro dairat ki de egi ka jing emkam haga ne ka chnong wa sa din na banta yong gi imlang salang gini ki prui yarat khamtam gini ki pru do yong i wa em hani ha chnong ha thau ha boro ga ne ga narpo area mo ta ki samla yong i sumar bha ga ne ki ambulance wa egi naga sarkar yong i kitbe mai phi suggestion bo kene ambulance yong phi sendong de miat na to iki among to ne wa he yong UMDC yong i bon ki ambulance man ngi du system arsne me tamya isa haga de por ne du nesngi phi kam gi khana khandro nong ilam kane ka chnong u epi ka gane ka ambulance to utan phi mana phone gi buru phi ong gi chem lat ko che kam ni duna pyang go bon jat phi kam gi seng samla i yarap kat wa chai bor phi ya gane ka than yong hi jing ya lam yong phi to ka jing kar khu ya gane ka narpo
Tengah itu kau OIP, kit bokir wiang OIP, belai kerku kerdoi OIP warok hakan ika cenong, warok gawi, tempa uyok pi di ucat di wenang, empa, kene ke ambulans yong pi, ulai keluti ko miat ko ubha, di tewanim cablau accident gama, driver lah hap kerku yu beli, driver yang i, ba nong ya, hap kerku yu hap dua pi yu, yo yu ya bha. Kani ke ambulans yang pi